nghwm gwendraith mae un ysgol ni, Ysgol Penig Ros. Hyn bentref gwaith glo Rymlin oedd hanes un pentref ni. Edrych yn ymlaen at ganu Caryl yr Oel i chi. Rydym am ganu yng Ngapel Calfaria yn capel lleol ni. Enw'r garol neu'n ysgol ni yw Clychau'n cael ni. Nadolig llawen o'r pawb yn Menygros. Pwy ti hwn?